हेल्मेट घालिनासतना टू व्हीलर चलोवप्यांचो आंकडो तसो कमी ना. पुलीस रावल्या म्हूण कळटकीर गाडी घुंवडावन फुज्जो मारपाचो, आयल्यान आशिल्ल्या रस्त्यावेल्यान गाडी परतवपाचो प्रकार सदचोच. कांय लोक हेल्मेट स्कुटरीचे डिकींत घालतात. पुलीस दिसले काय हेल्मेट माथ्यार, फुडें वतकीर परत डिकींत. Just to save their 100-200 rupees, just to save their skin, what they do, they endanger their life more and the life of others. Just by seeing the police from a distance, these people take a turn, either stop their vehicle. If they are carrying helmet, they will put the helmet on the head, go ahead and then remove the helmet again. It is something like we are here to challan them. We are not here to challan them. We are here to save their lives. कांय जाण पुलिसांच्या हातात सापडटात आनी तांकां दंडय जातात. तांणी दिल्ली कारणां पळयात. हांवें हेल्मेट घालूं ना कित्याक पावस आयज जाल्लो आनी म्हाका चड जायना घालूंक, पूण घालचें पडटा कित्याक आमकां सेफ्टी आहा. तुका चलान दिवन सुद्दां तूं हेल्मेट घालिना, कितें प्रॉब्लम कितें तुका? हेल्मेट आसा तुगेले? हेल्मेट आसून तुका चलान दिवन सुद्दां तुका हेल्मेट घालिना. थंयसर गेल्लो न्ही, समतो असोच टर्न घेवन येयलो. एकदां चलन मेळत जाल्यार दिसभरात दुसरो चलन ना. चलन घेवप म्हणल्यार दिसभर जाय तशी गाडी चलोवप, नेम मोडप असो लोकां मदीं गैरसमज आसा. Nowhere in the challan it is written that it is valid for a day or maybe for an hour or half an hour. No. You have been found violating a traffic rule, you have been challaned. If you are going to found, say after half an hour, you will be challaned again. फोर व्हिलरींक टिंटेड ग्लास घालपाक बंदी आसतना लेगीत कांय लोक झेतान ते लायतात. पुलीस तांचेर कारवाय करतात, पूण कांय फोर व्हिलरवाले रावतात अशें दाखयतात आनी गाडी धांवडायतात. ट्रॅफिक पुलिसांकडे आशिल्ल्या डाटा प्रमाण 30% एक्सिडेंट हे सेल्फ एक्सिडेंट आसतात. सेल्फ एक्सिडेंटाचें मुखेल कारण चडशे फावट टायट जावन गाडी चलोवप आसता. ट्रॅफिक पुलिसांचो 2015चो डाटा पळयत जाल्यार 3600 लोकांक जाल्यार 2016त 2300 लोकांक सोरो पिवन गाडी चलयला म्हूण चलन दिलां. 2017च्या पयल्या 5 म्हयन्यांत 1400 लोकांक चलन दिलां. मोटर व्हेहिकल ॲक्ट आनी सुप्रीम कोर्टाच्या निर्देशा प्रमाण टायट जावन गाडी चलोवपी ड्रायव्हरांचें लायसन्स 6 म्हयन्यां खातीर कॅन्सल जावंक शकता, ना जाल्यार 6 म्हयने ड्रायव्हराक बंड खणीत उडोवपाची तजवीज आसा. पूण फाटल्या 2 वर्सांत एकल्याचेरूय अशा प्रकारची कारवाय जाल्ली ना. It is written court shall imprisonment him for 6 months or with fine 2000 rupees or both. And if he is an habitual offender, if police bring it to notice of the court that he is an habitual offender, then imprisonment increases, fine also increases up to 3 years or both. This is the provision, and as far as my knowledge is there, even in section 19 the court can suspend the driving license for 6 months, even it is the order of Supreme Court. But as far as courts are concerned, I have not come across since last 2 years data that I have seen if any person sent to jail even for a single day. Court is fining them for 2000 rupees, and I did not see any driving license was ever suspended by court. If you imprisonment someone for say 6 months, it is a big deterrent. Next time one is not going to dare drink, at least for repeat offence is not going to dare drink, because we have brought into the notice of court many a time, because there is time limit of 3 years. That within 3 years, if someone has been found drunk car driving again, we have brought it to the notice of court, but he has unfortunately no one has been sent to the jail. If anyone is sent to the jail for maybe for 1 month or 1.5 months instead of 6 months, I am damn sure it will increase the deterrence, and drunken driving will definitely come down. गोवा ट्रॅफिक पुलीस लोकां मदीं ट्रॅफिक अवेरनेस करपा खातीर खूब प्रयत्न करता. लोकांनी तांच्या ह्या प्रयत्नाक आदार दिलो जाल्यार एक्सिडेंटांच्या आंकड्यांचेर नियंत्रण येवंक शकता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आनी विजय ओमकार फळारी.